Yo, what's up guys? Welcome back again to my YouTube channel. Nonke CID atum ta crime cholong dikdetlo. Sita apok ke dokok jo, lasi romantic si ledun chok. I mean romantic movie. Sita ning chedok pente crime ke solve si kejoi. Bang a crime scene kelang ong pen a crime ke solve dorlo. Nonke amethang amatsi criminal cheman pen crime klempo. Ko-ansi crime scene na kelangdetpo. Risomar si ke-ong unak jo, lasi romantic ta kenangsot. Konane a crime scene along abangke okorjang aphan ta investigate nangkok ta thek. Ba kalite konane a crime scene ahut abangke okorjang a dead body pinak ta thek. Machini. Well, neli le sot kuru lasi nangmanpir bukai tangtum aphan lamthe apuru. Non pini labangso video along pen neli kelangdamji, neli Only Me labangke Karbi CID YouTube channel along mate abitung atum pen isi alam arjan so kepaklang pon do. Hala abangke Karbi romantic aning chedok thektik thektik alam arjan so do. Are you ready, guys? Are you ready, guys? अरे बस कर भाई। Alam arjan so amen ke Romir. The Love Story of Romir. Ko hor ta lam dak bu kumali na ho. Hor te ma ko hor ta lam pe ko na hor ra. Ko na tong ma tong ke nam ni. Ya, sar po. Kedamtang episode, mate hala CID episode an pen abangke non labangso Romir la love story pu episode along abang casting atum masapso arta dumu chetchet lo. Sita bina scripting, I mean unscripted dialogue. Lapuson kelangno dak, chehangjo nang na. Tuliram pen J.I. Kathar a controversy along a dialogue methu munak lo la film pen the. Ni tha, ni silang than la. Pine akam li tipa, nolom adin akai ke, me-oi, lasi chiridun chot sa kimi, lasi nangni aso bana chetong ver puta. Open pa, ante nangtum chingbom than ni college apor kedampo. Non malom osopi atum ke lapulo, chothan no chopore no. Pinso along chelangdun veri pule ape atum pusita, nang ta aju nepo along kebedun, nepo ke pinso kalima pukok didi. Romir, nang la exam mesen lo de, undun chilo, pame lo, nang pura success lo. Sir, nanglitum nangkethan nangpare ta ajoine si neli kepass iklo, lasi nanglitum aphan ta choro lo. Tangte sir, neli ta dam iklang. Ai ta Romir de, ai resume dolo, charli jun pame ka lo de. Oh, to kardom. Non hetsi college kedamji aphan hepen kebarlang. Sitame direct result, pass out. Wow, lapu-an ake proud. Non malom ke e girlfriend aphan le message pisi ta lapu-an ake proud reply kelongle. Sita arnisi vetsi pass det. Wow. Ye alam lo Romir. Bamon ne nangphan ahok pen akanghon dokok lo ti. Lasi nangchethanji aphan si nangkehangdunlo. Kalang ma Romir, ne ta nangphan kanghon dolo ti. Ne mo penap arloso propose dami. Laso dialogue lo use ponpo. Nang kroi chitji mene. Oh, sir. Nang yo, nang jok laso. Tata nang ende no. Kona lidi nangtum is ni kedampo. Is po. Lalo ro teke flu no. Jakong pen thurphlut, thurham, sandam thor, vandet titi apotsi Timung hem asarpimar ke komatne pangthekthekthe risomar along kadunjui pu birta ta dokok titilo. Now, this is the end of part one. Now, this is part two. To, sarjun tha, nime, Juna. To, Juna. Juna. Dante po, la nimen aphan ha hem anthon noi. Kopi apilo ne lata arjujelo. Amen arong ta arjujelo. Pu amat asopo vanpi tanglo, nimen pu anvetlo. Pini pini dobe pachilo na. Aring ngono. Oh, bye. Hello bo. Nephan nangdode leke. Dakot ama. Kopi koson pen ne asopi ke thilotlo. Athe dialogue abang lapu-an hard o-edet amatsi buji dam un-edetlo, kopuson pen nang thilong loklo ne. But let's wait. Atomo abang dak le kejoji kalilang. To be continued. But I hope you guys enjoy it, and that's it for today. Itum channel along video ta to be continue nangklang bom hilang.